Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ырӑлӑх фончӗсемпе чӑваш халӑхӗ те хамӑрӑннисене пӑрахмасть. Вӗсем пӗр чӑмӑр пулса салтаксене ҫимӗҫсемпе, ӗҫ хатӗрӗсемпе, курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсемпе тата ытти кирлӗ япалапа тивӗҫтереҫҫӗ. Республикӑран паттӑрсем патне черетлӗ пулӑшу ӑсатрӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енрен 500 тонна ытла гуманитари пулӑшӑвӗ янӑ. Салтаксене асра тытни вӗсем патне тата тепӗр черетлӗ фура кайни те ҫирӗплетет. «Сӑр» батальонри ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем Чӑваш Енри ырӑлӑх фончӗсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче мӗн кирлине пӗлтернӗ. Пӗрле ырӑлӑх фондӗнче тӑрӑшакансем республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ячӗҫ. Ҫӗрулми, генератор, пӑчӑкӑ, ӗҫ хатӗрӗсем, мунча кӑмаки. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерстви вара «Газель» уйӑрчӗ. Чӑваш халӑхӗн вӑйӗ пӗрлӗхре палӑрать ҫав. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансем валли Чӑваш Ен чӗнӗвӗ ырӑлӑх фончӗ те пулӑшу пама васкарӗ. Ҫак поездкӑна эпир те хутшӑнатпӑр, маскировочные сетьсем паратпӑр, сухой душ паратпӑр, обогреватели, химические грелки ярса паратпӑр, окопные свечи уже шӑнтма пуҫлать, каҫсем сивӗ пулма пуҫлаҫҫӗ. Республикӑри ырӑ ӗҫсен фончӗ те айккинче юлман. Кӗске вӑхӑтра гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарма пултарнӑ. Чи кирли вара – салтаксем патне часах 3 спутник турилкки ҫитӗ. Вӑл ҫыхӑну тытма пулӑшӗ. Раҫҫей ҫӗнтерӗвӗ кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленӳллӗ пулнинчен те килет. Чӑваш Енри ырӑ ӗҫсен фончӗ паттӑрсем валли гитара хурса ячӗ. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарнӑ ӗҫре республикӑри округсенче пурӑнакансем те хастар хутшӑннӑ. Куншӑн фонд ертӳҫисем чӑваш халӑхне пӗрле пулнӑшӑн тав турӗҫ. Питӗ нумай халӑх пулӑшрӗ. Ҫимеллисем те, килте хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ. Унта ялтан илсе килчӗҫ Шупашкар районӗнчен хӑярсем те, помидорсем те илсе килчӗҫ. Эпир тав тӑвасшӑн пирӗн чӑваш халӑхне. Вӗсем кар тӑрса пирӗн салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ҫӗршыва сыхлакансене пулӑшас ӗҫре тӑрӑшать. Тӑшман куҫӗнчен сыхлакан сеткӑсем ҫыхать, тӗрӗ тӗрлет, гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарать. Ку ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатать. Япаласемпе ӗҫ хатӗрӗсене, апат-ҫимӗҫе тиеме Шупашкарти транспорт управлени ӗҫченӗсем пулӑшрӗҫ. Вӗсемех паттӑрсем валли вырӑнсемпе тӳшексем парса ячӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ салтаксем патне ҫывӑх вӑхӑтра ҫитӗ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.